Wel, dyma ni, y foment fawr i ni gyd wedi bod yn disgwyl. Dyma Reidon yn ddyllodd pencampwriaeth y sioe frenhinol 2016. Mae'n tre yn mynd i wneud, gewn ni weld yn y funud. Chi'n barod am record, boys? O, gobeithio. Right. Wir yn dweud, gobeithio. Wir, mae o wedi cymryd y cilch yn fy nhyn. A welwch y cilt. Wel, wel. Efo'r arweinydd o Aberdeen, cofiwch o hwn yn dod. Un peth sy'n taro fi bob blwyddyn yn ystod yr ocsiwn, ocsiwn y pencampwr, mae'r lle yn mynd yn dawel. Mae yna densiwn, mae Glyn. Mae yna densiwn garw yma, a mae yna gynulleidfa fawr iawn iawn yma lenni ti. Edrych i gorff, fe mewn difri calon. Mae'n glod i'r sioe yma bod wedi cael fath pencampwr. A diw o ddim yn syndod, fath oedd y dosbarthiadau i gyd. Doedd am cynffon ar ddim byd yn agos. Na, ddim o gwbl, a mae hwn, mae'n pwyso 640 kilo, a pwysau delfrydol, dweud y gwir, o fusach o'r math yma. Y pris llynedd nawr i atgoffa'r gwylwyr adre, 5,400. 20,500 yw'r record gath i osod yn 2007. Tybed, faint neithe, eleni. Dwi'n mynd lan i 2,500 yn barod. 3,000 wedi dechrau, 3,000 wedi dechrau. Dwi'n licio'r kilt, boys. Wel, wahanol iawn i fan ma yn y ffairiau Gymraeg gweld y kilt. Mae'n neis gweld yr albennwyr yn y ddawr. Mae nhw wedi dod i ferniadu yn sioe'r hef efo ni dyno. Ac ydyn ni'n gweld y kilt yn fyny chew ma. Mae'n araf iawn yn dringo. Dwi wedi mynd dringo ar hyn o bryd. Na chdi. Mae wedi symud. Y peth sydd yn ironic, mae fydd y rhoi bach yn lloi bach na ddynes yn lloi bod yma, yn ei mwyn ein, yr ei gorau. Mae hynny'n digwydd bob blwyddyn o gwrs. Mae nhw yn dringo tuag at y 4,000 na glyn. Ond yn ara, y pwyntio ty ti fan dod. Mae ddim yn argoeli bod ni'n mynd i gael record. Dwi'n meddwl. O na, o na, o na. Mae o bistach ar ben iawn. At 4,000 bid, but he's had his time. You're out in the corner, mate. No mistake. At 4,000 bid. At 4 bid. 50 anywhere. At 4 bid. It's at the back middle. Out 50. Yes or no? At 4,000 once. At 4,000 twice. At 4,000 for the third and the last time. Mr Kitson from Yorkshire. Wedi werthu. Mae'n Efrog mae o'n mynd. Mr Kitson, os wyth Efrog. 4,000 o Bineglin, beth am y pris yna? Wel, mae'r bistach yn neiddiannol yn bistach da, wrth gwrs. A da ni'n licio gweld pris. Bach mwy o bris, wrth gwrs, ond wedi dweud hynna. I'r boi sydd wedi ennill, Mr Dufton yma yma. Does am byd tebyg i gael wedi cael y pencampwriaeth, dyna beth mwyaf pwysig iddo fo. Dydy'r arian ddim yn dod fewn. Fes i'n ffodus iawn rhai blynyddol yn dod 2008 bellach pan nes i ennill fo Tommy. Oedd yr arian o'n i'n cael amdano ddim yn bwysig. Ennill y pencampwriaeth oedd y beth pwysig. Ond chwarae teg, mae wedi cael 4,000 amdano fo. Mr Kitson yma. Mr Kitson mae o'n brynwr yma bob blwyddyn chwarae teg. Mae'n gwyfag, mae'n edrych daw efo rhai blynyddol. Tw oedd? O he, chwarae teg. Mae o, mi brynodd o 4-5 yma llynedd ac chwarae teg oedd am brynu lenni a pencampwr wrth gwrs. So mae pencampwr wedi cychwyn yng Nghymru, wedi mynd i'r Alban a mae'n gorffen i fywyd yn Efrog. Mae fe yn fustach rhyngwladol. Dei pai o bethach. Bydd ysdeddfod llan gwella o'r eich. Bydd rach mewn burgers. Ond falle y pris yn adlewyrchu'r y diwydiant mewn ffordd yn defa ar hyn o bryd, a'r ffordd mae'r prisiau wedi bod dros yr hydre, mae'r bîff nôl chydig bach yn gyffredinol. Ynddi, dyna'n union ti'n berthedd iawn i fan. Mae'r, does o neb yn y bwtseriad, da ni gyd yn meddwl bod bwtseriad yn neud pres, does o neb yn neud arian ar hyn o bryd, mae'n bach yn galed, ond mae chwarae teg, mae Sir Kitson wedi mynd i boced ar roi 4,000 am bengampwr yma, da ni'n gwrs yn ddiolch ar iddo.
codi calon, mae'n doli cyn bwy hir. Mae'n ddipyn o arian am un anifel. O, di wir. Ond wedi eisiau gweld hon, boys. Hon oedd y ffefrin gan lawer iawn o bobl. Y cil wobr, yr heffer, mi eith. Swn i'n mynd i'n se hon yn mynd y fwy na'r un o'n. Mi all hon fynd i fagu chwel yn gallach chi'n neud y ddwy job. A mae yn heffer i'r feddi. Mae yn heffer arbennig iawn yma. Mae wedi cychwyn i man yr un o'n. Mae'n bach wrth gwrs gan na chefyd na'r 596 o gilo dydyn. A mae'n mynd lan yn gloi. Mae bron iawn yn byd'r mil yn barod. Mae 2,700. 4,000 yn barod. O, mae yn heffer neis gwe. 4,150, 4,152, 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
Mae'n se lot ofal ar ôl hyn nawr, yn does os ych chi am eich adw i'n mlaen, Glyn. Mae'n rhaid i ryw fod reit ofalus, efo i wrth gwrs, ond mi fagydd yn iawn, a mae'n rhaid neud ei... O, ddim wedi gwerthu. Dyna ni, lwch, ond i'n meddwl bod ni'n mynd y bach yn eger, ond dyna fo, dyna fo, chwarae teg. Roedd na reserf ar hwnna, mae'n rhaid, felly ddim wedi cyrraedd y reserf, felly fydd hwnna'n aros. Am eich adwy hi yn i fagu i'w rach o bosib. Wel, mae'n rhaid i'n gwybod o wertheg le ni, dydy. Ond dyma nhw, mae'r hein wedi bod yn y gwbwri o'n ychan. Dyma chi ddeud bod eithaf werthydd nawr. Ie. Mae hon yn pwyso, boes. Mae hon yn pwyso, mae'n hetfer arbennig iawn. Eto'r solid iawn. Mae'n glamp o hetfer yn dwi'n dweud. Wel, dyna ni, Glyn. Diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. Diolch yn fawr iawn. Diolch am gofod yma efo chi i edrych ac bod yn rhan o'r opsiwn fawr. 4,000 o bunnau felly am y pen cabwrdd. Tipyn o bris am tipyn o fustach.